Ang se kok kalang thang chini. Nwng kono kuti ni asa bai nai nwng bai nangnai. Ani mote khai ang ma jaga khai. Boni bagwi chwng chwrwk chwrwk. Ha? Oro kini misa. Obo joto, joto ni bagwi. Total koita omo? Obo dress, dress koita? Koita? Dress koita? Charta set, charta set. Duita, duita. Laptop kaisa. Laptop ni. Obo hai kiching miching manwi hamya rok berajak rok khe bui IS ni. Abo chwng omono full khlaijak. Puila ono chini media takhuk chwngno belai kheno hambai. Tini kaisa belai kheno tongthokmani bo sal hinwi mano. Chwng 2025, 6 tarik March, chwng mo Komolpur mohokmani bisingo klaijak Maharani kamio, wngya khe ba Maharani bisio chwng kaisa mo elakani chini prai 39 ta moto Junior Basic School ADC ni tongo. O elakani, o school rokni teachers rokni ba oroni chini guardians rokni subidani bagwi chwng oro kaisa kwtal IS Inspector of School chwng khulugwi rikha TTADC ni. Gai tini ei office, omo tak phano office no purnango rup naharwi manya kho. Fund shortage ni karone, jaga shortage ni karone chwng oboni bagwi chwng jaga bo gana gini chwng nai tongo, chwng kaisa building, dutala building khainani bagwi kwbangma jaga tabuk choli tongo construction. Hwnkhe tini hwnkhe chwng oro o mo school o ja ja nangmani, mane o office o, office ni computer, chwng oro computer no nukha na, computer ni oro je norok je je manwi nangmani, oro chwng laptop theke chengwi nai, printer theke suru khai chwng oro jotono tini chwng oro rikha. Obo hai khe secretary table je tongmani, oro je je nangmani, almari bo prai koita rijakha? Soita almari. Chini joto o elakani school ni joto documents, chini soita rack, abo wngkha chini boi, kwbangma boi rok harogo tonikha hwnkhe uri rok chao, damage wngo. Aboni karone chwng tini oro phaiwi, tini ang niji soyong phaiwi oro kaisa program yamo o manwi riphaimani no naina phaiwi oro kaisa chini okra chakra rok bai kok salaikha. Chini Deputy PO Utpal Babu tongo, IS chini Jiten Babu tongo, tai chini oro hodani samung tangnai rok chini ani logi tongo. Thik omoni hai swkangno ang 12ta digi chini Dhalai district ni zonal office o thangwi zonal ni chairman, tarpore sub zonal ni chairman, aroni officers rok bai, tai chini IS rok bai, aro pura elakani tabuk bortomano tamo bahai choli tong, bishes khe chini rwng nokni je tabuk kwbangma jagani chini je teacher je tabuk je songkot choli tongmani, twrwk twrwk retirement ni songkha bangwi tongkha, recruitment wngya wng tongkha, jwngjalo klaijak chini kwbangma student rok, twrwk twrwk obono bahai khe chwng cover khainani, abono twibo chwng koklam salaikha. Omo hai khaiwi nwng chini takhuk bukhukrok nuknai, phungo bahaino chwng khoroksa bukhukjwkni bini nok khamani aro bo chwng thangwi chubalai phaikha. Omo hai kheno tini Komolpurni mo Maharani o chwng kaisa program ni bisingtwi chwng tini chini IS bono chwng jotto manwino yapharkha. O manwi rok jeno kaham kwrwng khe kunu samung sitra tangnai rok ni yago kwlaiya wngna nanganwng. Bono rokkhana bekhon ma khainai, poriskar porichonnota ma khainai. Oro je nangmani staff chwng bwskangni masono September mas ni bisingono Group D ba chini oro je computer assistant ba chini ministerial staff je tongmani chwng abo bebostha khainai, uroni uro uro khai tubuinai, kisu deputation tubui chwng o IAS office jeno kaham khe chaloknani, cholinani, ebong timely jekunu borok phaibo, borokni je public ni je seba, oroni je chini je jara kormochari rokni seba jeno borok khlai mana twi, oroni teacher rok kunu somosya ni bagwi o elakani borok Khumulwngo jeno thana nangya twi, Bono o jeno thana nangya twi, orono borokni somosya jeno somadhan wngnani, abono teibo tar dakti dakti khaina bagwi chwng uansugwi tini chwng omo hai khe bebostha khlaijago. Hambai. Jotono khulumbai kha. Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei khulumma yapharo. Phaidi chwng o salo Bharat ha kotor phiyoknani bagwi je freedom fighter rokno chwng muitu khailainai, borokni uansukmung, borokni nahormung, Bharat ha kotorno borok bahai khe khainani muchuk, boni dagimung, uansukmung rokno chwng muitu khailainai. Tei thansa ni bisingtwi bahai khe choba khaiwi dophano phiyokma, o laibuma rokbo chwng o salo muitu khailaiwi, chini Tiprasa dophano bo chwng thansa ni bisingtwi bahai khe bwskango agowima, yoksawima bono chwng uansuk lainai. Jotono hambai, khulumbai kha.